Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Kita masih membicarakan tentang 500 sunnah yang ada dalam sembahyang, menyambung pembicaraan tahun lalu, masuk ke sunnah yang ke-271. Ada mencatat 268 bujur-bujur nah. Siapa yang mencatat 271? Ayo dibaca 268 kalau ada catatannya ya, kalau dibacakan. Jadi sunnah yang ke-268 ayyukabbira lil intiqali ilal qiyam, bahwa bertakbir seseorang untuk berpindah kepada berdiri. Itu sunnah yang ke-268. Jadi mulai sujud kedua bila hendak naik ke rakaat selanjutnya, itu sujud pertama. Jadi mulai sujud kedua bila hendak naik ke rakaat selanjutnya, itu sunnah kita bertakbir. Ayat yang ke-269 ayat jaharal imamu bitakbir, bahwa benyaring imam dengan takbir. Jadi kalau kita jadi imam, kita benyaring Allahu Akbar, tapi niatakan berniat zikir lah. Kalau kita jadi imam bertakbir Allahu Akbar, itu niatnya zikir. Jangan niat memberitahu makmum, batal sembahyang. Kalau kita sebagai imam benyaring mengucap takbir, niatnya ya memberitahu makmum di belakang nih, aku nih nah, artinya berpindah dari sujud ke duduk, dari sujud kedua ke berdiri, misalnya niat memberitahu makmum di belakang, batal nih tuh. Jadi niatnya zikir. Nah, hendak selamat niatkan zikir aja. Tapi kalau kedua-duanya niat zikir ada, memberitahu ada juga. Nah, kada jadi masalah nih tuh. Itu selamat aja, kada batal sembahyangnya. Karena ada zikirnya nih tuh. Kemudian ayyamuddat takbira ilal qiyam ke-270 ayyamuddat takbira, bahwa memanjangkan akan takbir sampai posisi berdiri. Itu sunnahnya. Jadi mulai kita sujud, bangkit dari sujud Allahu Akbar, nah sampai kita posisi berdiri, itu dipanjangkan takbirnya itu Allahu Akbar. Nah, itu sunnah itu. Baik kita sebagai imam atau kita sembahyang sorangan. Jadi bila kita berdiri dari sujud, itu kita panjangkan takbir sampai posisi kita berdiri. Nah, itu sunnah. Yang ke-271 al-julusu lit-tasyahhudil awal, duduk untuk tasyahud pertama. Jadi tasyahud pertama itu termasuk sunat sembahyang. Sunnatnya itu sunnat ab'ad. Sunnatnya itu sunnat ab'ad. Arti sunnat ab'ad itu asalnya ab'ad itu ambilannya ba'dun, bagian dari sembahyang
artinya termasuk sesuatu yang dianggap penting dalam sembahyang. Walaupun hukumnya sunat, tapi ini bagian dari sembahyang. Maka apabila kita ketinggalan sunat abad ini, diantaranya tasyahud awal tadi, maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Disunatkan untuk sujud sahwi. Sujud sahwi itu sunat bagi makmum dan imam. Kalau berjemaah lah. Bagi imam, ketika dia sujud sahwi, makmumnya wajib mengikuti. Apabila makmum kadema umpati sujud sahwinya imam, maka itu batal sembahyang. Karena jahat mukhalafah, jahat babida lawan si imamnya itu. Imam sujud sahwi, inya kada sujud. Nah, itu batal sembahyang. Jadi wajib kita mengumpati imam kalau imam sujud sahwi. Malahan kalau kita sebagai makmum, ini daripada pentingnya sunat abad dan ini juga merupakan apa artinya ilmu pelajaran bagi kita betapa pentingnya dalam mengikut imam Kita misalnya datang di rakaat keempat dari sembahyang zuhur. Allahu Akbar, kita masbuk rakaat keempat. Ternyata si imam yang kita umpati ini ketinggalan daripada tasyahud awal. Tapi waktu kita umpat itu, kita kada saud mau umpati kalau tadi, karena kita rakaat ketiga atau keempat hanya datang. Jadi kita ini masbuk, datang ke masjid, sudah rakaat ketiga atau keempat. Nah, ketika imam itu hendak salam, inya sujud sahwi. Kenapa mati sujud sahwi? Karena imam tadi ketinggalan dari tasyahud awal. Sementara kita ini datang ke masjid rakaat ketiga atau keempat tadi. Jadi kita kada mau umpati imam nang ketinggalan tasyahud awal tadi. Karena kita masbuk. Nah, jadi si imam tadi nang kita umpati begitu hendak salam, sidin sujud sahwi. Karena ketinggalan tasyahud awal tadi. Nah, kita nang si masbuk nih Bang. Kita nang masbuk ini sunat ketika hendak salam, nang kita begitu imam salam, kita kan menambahi rakaat kita, nang ketinggalan berapa rakaat tuh. Nah, begitu kita hendak salam, kita nih sunat sujud sahwi. Padahal kita kan ada ketinggalan apa-apa. Kita rakaat kedua, kita tasyahud awal, kita kan bisa datang ke masjid rakaat keempat sudah. Jadi kan artinya begitu imam salam kita menambahi rakaat tasyahud awal kita. Kemudian tambah lagi 2 rakaat. Zuhur Bang, 4 rakaat. Nah, hendak salam kita sujud sahwi. Sunatnya itu sujud sahwi. Padahal kita kada ada ketinggalan apa-apa. Tapi karena kita mau umpati imam, yang imam itu sebelum salam sujud sahwi, kita pun selaku makmum walaupun masbuk disunatkan sujud sahwi. Nah, itu. Nah, itu kayak apa Islam itu mengatur bila kita sudah menyatakan artinya pengikut si imam itu umpati apalagi yang menang kada masbuk tadi. Imam sujud sahwi, inya kada sujud sahwi. Nah, itu bisa bebetalan sembahyang itu. Amun nang si masbuk tadi kada batal Bang sembahyang, cuma kada sempurna dalam mutabaah lawan si imam.
Kalau misalnya imam kita lupa tasyahud awal. Imam kita lupa tasyahud awal. Inya sudah berdiri. Kita sebagai makmum kada boleh berduduk membaca tasyahud awal. Bah imamku salaham ketinggalan tasyahud awal. Lalu kita mengarasi duduk tasyahud awal, batal sembahyang kita. Bila kita menagur imam, ujar kita subhanallah, maka imam ini sudah berdiri. Imam sudah berdiri, lalu imam ini kembali duduk untuk tasyahud awal. Sembahyang imam itu batal, sembahyang orang nama umpati imam itu pun batal juga. Kenapa mati batal? Karena imam itu sudah dalam posisi berdiri, itu kan rukun sembahyang berdiri itu sudah rakaat ketiga. Kembali ke sujud, kembali ke duduk tasyahud, sementara tasyahud awal itu sunat. Meninggalkan nang wajib, meninggalkan rukun untuk kembali kepada nang sunat, nah itu batal. Ini sudah berdiri nih, ditagur di belakang, subhanallah, ujar nang di belakang. Maafin nama ngarah sih, subhanallah. Misalnya, namanya Riki lawan si imamnya, kenapa ada tasyahud awal? Imam ini gair jadi sariki di belakang. Lalu duduk batal sembahyang imam tuh. Si imamnya batal, si makmumnya nang mau umpati batal juga. Jadi kita sebagai makmum nih berdiri ya juga, berdiri umpati ya rakaat ketiga nih. Sekali sudah rakaat ketiga, imam nih rupanya merasa aku nih hanya 2 rakaat. Aku nih hanya 2 rakaat aja imam. Maka kita nih yakin sudah 3 rakaat. Lalu begitu bangkit dari sujud kedua, imam nih tasyahud awal. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibat. Karena imamnya punya keyakinan nih hanya rakaat kedua. Ini banget benar kan diingatnya imam juga. Sudah tasyahud awal kan dia ingat, rakaat pula kan dia ingat. Nah, maka sudah rakaat ketiga nih. Imamnya merasa rakaat kedua tasyahud Kita sebagai makmum kayak apa? Kita sebagai makmum umpati kada bapak. Kita makmum subhanallah kada anu jua subhanallah ji kita. Imam nang ini artinya kada masih jadi tagur. Nah, ini yakin rakaat kedua. Rakaat kedua yakin. Nah, itu boleh kita mau umpati dahulu atau kita berdiri mahadang imam tadi. Kada denit mau barakah masih kada denit mau barakah. Jadi boleh mau umpati, boleh berdiri. Berdiri itu mahadang imam bangkit. Nah, tuntung tasyahud awal imam nenek berdiri. Kita ini kan di rakaat keempat sudah nih, karena kita kebetulan kada lupa. Imam ini merasanya rakaat ketiga karena baru tasyahud awal tadi. Lalu begitu sudah begitu sujud kedua, imam ini berdiri karena keyakinannya berdiri ke rakaat keempat. Sementara kita meyakini imam itu naik ke rakaat kelima. Nah, kayak apa nih toh? Kita yakin imam ini rakaat kelima sudah. Sementara kita nih bila mau umpati berarti zuhur tak 5 rakaat. Bila kita mau umpati berarti zuhur 5 rakaat. Ada imam keyakinannya 4 kada salah. Nah, bagi nang bertemuan kasus itu, kalau tetamu lah, bagi nang bertemu kasus itu,
Maka si makmum kita nih nang meyakini bahwa kita ini sudah di 4 rakaat, sementara imam kita berdiri 5 rakaat. Kita pilihan ada 2. Pertama, kita mufarakah, kita tasyahud akhir, niat mufarakah, tasyahud akhir, salam berdahulu. Tapi niatnya mufarakah sudah. Jadi kita jangan mengumpati imam, keyakinan kita imam tuh 5 rakaat. Kita ada boleh mengumpati 5 rakaat. Berharat pada Nabi. Nabi zuhur di 4 aja. Dan kita misalnya mana nambahi karena setia lawan imam. Nambahi ya jadi 5. Nah ada boleh nih tuh. Jadi pilihan itu ada 2 aja. Pilihan pertama kita mufarakah, tasyahud akhir, salam badahulu. Selamat tinggal imam. Nah ya kalau tinggalkan imamnya. Atau pilihan kedua, nah ini yang terbaik, kita duduk tasyahud akhir, begena. Duduk tasyahud akhir, mahadang imam. Dan ini baik. Ada batal, ada tekannya imam dengan keyakinannya hanya rakaat keempat. Karena kita sudah yakin rakaat kelima itu imam, kita 4 saja. Jadi kita begena di duduk tasyahud akhir, mahadang imam kita sampai imam tasyahud akhir, salam beimbai. Nah, jadi pilihan itu ada 2. Nang terbaik mana nang terbaik? Nang terbaik mahadangi. Jadi tetap kita setia lawan imam kita. Salah amun kita mairingi aja. Imam melakat kalima, 4 rakaat kalima juga. Sampai salam, bermamai lawan imam. Jarenya jadi imam. Dimamain itu. Kemudian lagi yang ke-272, ayat dia bahwa mendatangkan dia biakmalit tasyahudi dengan paling sempurna tasyahud. Wahwa bermula dia paling sempurna tasyahud itu bacaannya at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. At-tahiyyat penghormatan, al-mubarakat yang selalu bertambah-tambah, as-salawatut tayyibat doa yang terbaik, lillah itu semuaan milik Allah. Assalamu alayka, salam atas pian, ayyuhan nabiyyu wahai nabi, warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dalam sembahyang itu satu-satunya makhluk yang dikhitab selain Allah hanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu isyarat bahwa Nabi itu adalah wasilah perantara penghubung antara kita dengan Allah. Kadakawa kita sebagai hamba biasa ninina hendak langsung ke Allah kadakawa. Bila kadada nang penghubung, bila kadada perantara nang menjadi penghubung kita dengan Allah. Dan yang jadi penghubung kita lawan Allah itu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sembahyang pun kita disuruh mengingat Nabi. Dalam sembahyang, di saat kita munajat lawan Tuhan, di saat kita bepandiran lawan Tuhan, disuruh kita ingat lawan Nabi. Dan ini tasyahud ini kada sekali kita membaca. Tasyahud awal kita baca, tasyahud akhir kita baca. Malahan tasyahud akhir itu hukumnya rukun qauli. Rukun qauli. Rukun qauli itu dalam sembahyang ada 3. Pertama takbiratul ihram, ada 4. Pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar awal sembahyang. Itu rukun qauli, rukun yang diucapkan. Yang kedua tasyahud akhir, at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabi. Itu tasyahud akhir, itu rukun qauli.
Yang ketiga salawat lawan Nabi. Yang keempat salam pertama. Nah itu rukun kauli 4 dalam sembahyang. Bila ketinggalan sabuting aja dari 4 itu kadesa sembahyang. Nah jadi artinya dalam sembahyang aja kita disuruh Tuhan ingat Nabi. Bila kita kada ingat lawan Nabi, walaupun ingat dalam ucapan, kan assalamualaikum itu kita ucapan kita beringat lawan Nabi, walaupun hati kita belum ingat lawan Nabi dahulu, bahwa aku nih bisa sembahyang berkat Nabi, aku nih kenal Tuhan berkat Nabi, aku nih beriman berkat Nabi. Ada kawal kita nih tak? Tapi paling tidak kita mengingat, menyebut Nabi dengan ucapan kita dan lidah kita. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingat Nabi terus kalau. Kemudian lagi yang ke-273 as-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu, bersalawat atas Nabi sesudah tasyahud tadi. Sesudah tasyahud awal. Sesudah tasyahud awal sunnat bersalawat lawan Nabi. Kemudian ke-274 as-salatu 'alal ahli fih, bersalawat atas keluarga pada tasyahud awal. Bersalawat atas keluarga Nabi fihi pada tasyahud awal. Nah, jadi kita biasanya tasyahud awal itu kita Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aja lah. Anir Allahu akbar aja. Itu biasanya sempurnakan itu buati wa ala ali sayyidina Muhammad. Bila asa kepanjangan boleh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alih gitu. Bila asa panjang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, asa kalawasan itu ganti dengan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alih. Tuh handap benar sudah tak? Jangan lagi nang bersalawat gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad saja. Waktu tasyahud awal dah. Waktu tasyahud awal. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar aja. Naik ke rakaat ketiga. Itu salawatnya ada sempurna lagi ujar Nabi. La tusallu alayya salatal batra. Jangan kalian bersalawat atasku salawat nang terputus, nang ada sempurna. Napa salawat nang terputus nang ada sempurna tuh? Salawat nang hanya lawan Nabi, meninggal lawan keluarga Nabi. Nah, jadi bila artinya asa kepanjangan nang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, asa kepanjangan di tasyahud awal nih. Apalagi nang orangnya bacaan lambat pulang. At-tahiyatul mubarakatus salawatut. Nah, makinnya itu tuh lambat benar bila jadi imam sidin tuh. Nah, jadi bila nang kayak itu ada nang handap Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alih. Di situ aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alih. Dan kita biasanya pakai ini. Kita pribadi ini yang kita baca ketika tasyahud awal itu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alih, atau buati wa ala alih. Boleh aja. Kalau wa ala alih dibuati wa alanya boleh aja, tapi handap-handap lagi wa alih. Nah, itu. Kemudian lagi yang ke-275 tartibut tasyahud
tartib dalam tasyahud. Tartib dalam tasyahud itu berurutan mulai at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Hanyar assalamu alayka ayyuhan nabi. Hanyar assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Hanyar syahadat, hanya salawat kepada nabi dan keluarga. Jangan dibalik. Jangan dibalik. Syahadat dahulu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. At-tahiyyatul. Nah. Samantang sunat, mau dibalik-balik ya. Kemudian lagi sunat ke-276 al-iftirasyu fih, duduk iftiras fihi pada tasyahud awal. Duduk iftiras itu duduk kayak sarajin tuh, nah duduk iftiras itu. Jangan bersila. Tapi bolehlah, boleh. Artinya kada batal sembahyang. Bersila tuh ada batal. Tapi sunnahnya duduk tasyahud awal itu iftiras. Iftiras. Nah kita sarajin dah. Kemudian lagi yang ke-277 yusannu fit tasyahudil akhir ayyatiya bi akmalihi. Disunatkan pada tasyahud akhir ayyatiya bahwa dia mendatangkan bi akmalihi dengan sepaling sempurna tasyahud. Sepaling sempurna tasyahud. Paling sempurna tasyahud itu tentu akan salawatnya itu sampai hamidum majid. Itu kalau tasyahud akhir. Yang ke-278 yusannu fit tasyahudil akhir at-tawarruku. Disunatkan pada tasyahud akhir duduk tawarruk. Tawarruk itu nang kita sarajin. Duduk tawarruk nang betis kiri itu bakal luar ke arah kanan, ke jihad kanan. Nah itu duduk tawarruk ngaran. Yang ke-279 at-takbiru indal qiyam, bertakbir ketika bangkit dari tasyahud awal. Bertakbir ketika bangkit dari tasyahud awal. Kita kan tadi tasyahud awal. Jadi bangkit dari tasyahud awal itu kita disunatkan bertakbir. 280 ayyamuddat takbira ilal qiyam, bahwa dia memanjangkan takbir sampai berdiri. Sampai berdiri. Jadi bangkit dari tasyahud awal, Allahu Akbar, sampai posisi kita berdiri. Itu sunnah gawian Nabi. Itu gawian Nabi kayak itu. Jangan nang Allahu Akbar kayak orang nang takbir biasa lagi. Jadi bila bangkit dari tasyahud awal, berdiri, itu dipanjangkan takbirnya. Allahu Akbar sampai posisi berdiri. Yang ke-281 ayyajharal imamu bitakbir, menyaringkan imam dengan takbir ketika bangkit dari tasyahud awal ke rakaat ketiga itu. Menyaring imamnya. Bila jemaah banyak, itu sinang mubalik, ngarannya mubalik, kayak di Makkah tuh. Nang itu nang benyaring behimat. Tapi bila jemaah banyak, dan bila jemaah banyak, Allahu Akbar, jemaahnya banyak puluhan ribu nang itu kayak di Makkah. Jadi sunat Allahu Akbar, Allahu Akbar, ada kala kayak di Makkah nih. Amun di bung ini kada perlu nang itu. 272 ayat tadiyat takbira min jalsatil istirahah, bahwa memulai takbir dari duduk istirahat. Memulai takbir dari duduk tadi. Jadi bila sudah waktu duduk itu, mulai takbir hendak berdiri ke rakaat selanjutnya itu.
Jangan nang sudah nang di posisi di tengah atau sudah berdiri, Allahu Akbar hanya bertakbir. Jadi takbir itu sunat mulai perpindahan rukun sampai ke rukun selanjutnya. Kayak itu bang takbir tuh. Ngarangin takbir intiqal, perpindahan. Kadang-kadang kita nih sudah nang kayak ruko leh. Nah ini nah. Allahu Akbar. Sudah berdiri itidal hanya takbir. Lain intiqal nih tuh ngarannya. Sudah nang sujud. Allahu Akbar je misalnya juga. Sudah duduk hanya Allahu Akbar. Jadi nangaran takbir intiqal itu dibaca mulai kita di posisi rukun mana kita berada, baca takbir sampai kita di rukun selanjutnya. Kita mulai sujud. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar nah, alif Allah tuh nah, kita masih sujud. Allahu Akbar. Ketika ra akbar itu kita sudah dalam posisi duduk misalnya. Kita misalnya dalam posisi sujud kedua. Allah sampai misalnya hendak berdiri. Jadi ketika alif Allah kita masih sujud. Allah sampai nang ketika akbar, ra akbar itu kita sudah berdiri di rakaat selanjutnya. Itu nang bujurnya. Saya kira kadada gerakan sembahyang itu kosong dari takbir. Saya kira kadada gerakan-gerakan sembahyang itu kosong daripada zikir. Yang kedua 183 raf'ul yadain indal qiyam minat tasyahudil awal, mengangkat dua tangan ketika bangkit dari tasyahud awal. Jadi nyatakan mengangkat dua tangan ketika bangkit ke rakaat selanjutnya itu hanya sunat ketika kita bangkit dari tasyahud awal untuk rakaat ketiga. Itu dalam mazhab Syafi'i. Jadi kalau rakaat pertama naik ke rakaat kedua kadada tasyahud awal, kalau dah kadada duduk tasyahud awal, jadi bila kita bangkit dari sujud Allahu Akbar, langsung aja kayak ini nah. Langsung aja tangan, jangan Allahu Akbar, jangan. Jadi nang angkat tangan Allahu Akbar itu bila dari tasyahud awal naik ke rakaat ketiga. Allahu Akbar. Bila nang dari rakaat pertama ke rakaat kedua, misalnya kita dari sujud nah, Allahu Akbar. Nah. Jadi dari sujud tangan nang ini nih langsung ke sini lagi. Kalau rakaat pertama naik ke rakaat kedua. Atau rakaat ketiga naik ke rakaat keempat. Allahu Akbar. Nah, itu. Bila kita masbuk, nah nang masbuk nih, nang mahir masbuk ngatakan ilmunya nenek nah. Nang mahir masbuk. Nah, kalau masbuk kayak apa? Begitu imam salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu kita menambahi rakaat kita, nang kita masbuk bang. Kayak apa tangan kita nih? Apakah kita mengangkat ke ini, lalu ke sini, atau langsung ke sini? Nah ini tak. Ilmu permasbukan ngarannya nenek. Mahir masbuk bang, harus tahu nenek. Nah, jadi bagi orang masbuk, apabila ketika imam itu salam, inya memang di posisi tasyahud awal. Begitu imam salam, inya berdiri, Allahu Akbar, angkat takbir. Asal posisinya di tasyahud awal. Bila posisinya lain pada tasyahud awal, bila bangkit dari imamnya salam, ini bangkit,
langsung aja tangan bandak di sini. Langsung imam, langsung tangan bandak di sini. Nah, jadi posisinya, jadi bila posisinya memang ketika imam tasyahud akhir, inya tasyahud awal. Begitu bangkit ketika imamnya salam, nyerba angkat takbirnya. Amun kada tasyahud awalnya, lain pada tasyahud awal posisinya, inya imam salam bangkit, langsung aja mandak ke sini. Nah, jangan takbir ini kada sunat, hukumnya kada sunat baginya. Misalnya nang kayak apa? Datang sembahyang rakaat kedua ketika sembahyang maghrib. Inya datang ke masjid, imam rakaat kedua ketika sembahyang maghrib. Ya kalah? Nah, jadi rakaat ketika imam itu tasyahud akhir, maka inya tuh posisinya apa? Tasyahud awal. Karena inya datang di rakaat kedua. Imam masih rakaat kedua sebelum maghrib. Nah, Allahu Akbar. Jadi ketika imam itu rakaat ketiga, inya sudah rakaat kedua. Imam tasyahud akhir, inya tasyahud awal. Imam salam, maka ketika berdiri, inya mengangkat takbir. Mengangkat tangannya sampai ke telinga. Allahu Akbar. Atau datang waktu asar atau zuhur atau waktu isya, yaitu di rakaat ketiga. Datang zuhur rakaat ketiga, datang asar rakaat ketiga, datang isya rakaat ketiga. Imam tasyahud akhirnya tasyahud awal. Bila imam salam berdiri, Allahu Akbar, angkat tangan sampai ke telinga. Tapi bila datang di rakaat pertama, di rakaat kedua, artinya masbuknya sarakaat saja. Imam tasyahud akhir, inya duduk ada tasyahud awal karena inya sudah posisi rakaat ketiga. Artinya inya menambahi sarakaat saja, bukan tasyahud awal nih tuh. Maka bila imam salam, bila mengangkat takbir, bila bangkit, Allahu Akbar, posisi tangan langsung andak ke dada. Atau maghrib datang rakaat ketiga. Jadi imam duduk tasyahud akhirnya hanya serakaat. Imam sudah tasyahud akhir, ini hanya serakaat, kan gak ada duduk tasyahud awal nih tuh. Jadi bila imam salam, Allahu Akbar, berdiri, tangan ini langsung ke dada. Jangan diangkat ke sini. Nyaman aja, pokoknya bila posisi kita di tasyahud awal, ketika imam itu salam, kita memang bandak di tasyahud awal. Nah, urutan sembahyang kita nih. Bila kita berdiri, angkat tangan sampai ke telinga nih tuh. Bila lain pada posisi tasyahud awal, bila takbir, jangan diangkat tangan sampai ke telinga itu. Ada sunat itu. Raf'ul yadain indal qiyam min at-tasyahudil awal. Yang ke-284 ayyakuna raf'uhuma, bahwa adalah mengangkat kedua tangan bihai'atihima, dengan keadaan keduanya as-sabiqati, yang terdahulu, bitaharrum, pada waktu takbiratul ihram. Pada waktu takbiratul ihram. Jadi mengangkat tangan itu kayak apa? Kayak apanya takbiratul ihram? Nah, takbiratul ihram itu kan posisinya sama semalam kayak ini. Nah, artinya ini sejajar, membetuli dengan lalamakan telinga. Ada nang ini nah. Ini dibingkukakan, saya kira arah ke kiblat, sejajar lawan bagian atas telinga. Ada nang ini membetuli lawan bahu, membetuli bahu. Jadi mengangkat tangan tuh itu sempurnanya Allahu Akbar. Ini ada juga orang yang mengangkat tangan tuh biasa sampai Allahu Akbar. Ada juga. Ada sunan itu Allahu Akbar. Ujar guru, daripada kada sampai, biar liwat sama sekali. Baik nang liwat daripada nang kada sampai. Ini ada juga Allahu Akbar. Ada juga. Ada juga nang Allahu Akbar. Ada juga. Mana nang baik? Di antara nang dua nang kada baik ini tak? Ada baik kalau ini kada baik, ini kada baik. Cuma
lebih baik nang liwat daripada nang kada sampai. Lebih baik nang liwat daripada nang kada sampai. Nang sempurna itu nang kayak ini. Ini sejajarakan lawan bahu, ini membetuli lawan nalamakan telinga, ini membetuli bagian atas telinga. Allahu Akbar. Tanpa yang di situ. Kemudian yang ke-275, yusannu ayyarfa'a yadayhi idza wasala ila haddir ruku'. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.